Ang Petromax maoy mata sa kaninitan. Ug ang sapyaw maoy paglaong matag-adlaw. Nga dili lamang nagahatag og pagkaon sa lamisa, kundi garbo kini ni ining bariyuha. Muli nako. Kay na ko inito ti balita sa akong asawa ug anak. Langka, kay balo ba ka na mas lidagana ang mga isda, lambay, lato, pansat, ug mga kinason diri sa atong baryo. Mao, maghimo ko ron dagkong ang mga pukot o mga dagkong ang mga sapyaw aron daghan tagpakuha. Hala, mao ba lang ga? Dili na kita magutom ani. Sige, sige, liyok na diha. Itabangat ikaw himo. Ma, pa, meron dagamatan ko ang mga isda, lambay, lato, pansan, o kinason. Nabisag usa-usa na nila, mabusog naman ta. Sayang kaayo gud na. Hindi, kuhaw na lang nato tanan. Pa, inikugma, naragya po na sinas Diaz dagat, ug sa umaabot nga adlaw, kay ihatag po na sa Ginoo. Ug dapat ato po na ibayin-bayin sa uban mananagag. Ug kung kuhaw na po ang tanan, basin, ugma, di na tatagaan. Kay hakong tasgasa, nagyatag sa tong kinaiyahan. Maugid na, sakto gud ka na. Salamat sa paghimanglo na mo nak ha. Nga dili tanan nga naadiha ang kuno o kuhaon. Busa, ihatag po nato sa uban. Sakto rasad nga mabuhi ta, ug sakto rasad nga mabusog ta.
Pageant number 4. Daghang salamat puwersa sa makukihong mananagaw, Sir Zon